Kufuneka sitshintshe iqondo u-150 elikwimo ye-degrees neqondo 45 degrees siwabhale ngokwemo ye-radians. Masicinge kuqala ngobudlelwane phakathi kwezi ntlobo zimbini zokulinganisa amaqondo. Ukubonakalisa olu nxulumano, mandizobe iqanda. Ndizozama iqanda lam ukuba noko libe liqanda elibonakala liliqanda elililo. Hayi kodwa lihle noko bahlobo bam. Ukuba kweli qanda lethu sisuka kumgca lo ndimzobileyo sijikeleze de siphinde sibe nelinye iqanda, izokuba ngubani eli qondo ngokwemo ye-degrees? Siyayazi ukuba liza kuba ngu-360 degrees. Ukuba kwakhona senza ngendlela efanayo, zingaphi ke ngoku ii-radians? Eyona nto kufuneka siyikhumbule kukuba xa ulinganisa ngokwemo ye-radians, uthetha ngomlinganiso womnqa othi uxhase iqondo eli. Lo mnqa ubizwa ngokuba arc length. Apha ke sakube sithetha ngomlinganiso womnqa weqanda lonke okanye mandithi iqanda elipheleleyo. Ngoko ke sokuthi sizibuze ukuba zingaphi ii-radians kumlinganiso womnqa weqanda. Siyayazi ukuba umnqa weqanda ulingana no-2 pi ophindaphindwe nge-radius. Lo mnqa singathi siphinde sibhale ukuba ngu-2 pi radian. Loo nto ithetha ukuba zii-radius ezininzi. Loo nto isixelela ukuba u-2 pi radians ulingana no-360 degrees. Yabona lo 2 pi radians ndigqibombhala uyabonisa ukuba laa mnqa upha ngaphandle kuba ingumnqa we-circle okanye mandithi weqanda kwakhona nawo ulingana nalo mnqa weli qondo uza kuthi ulihambe, umzekelo u-360 degrees. Loo nto ithethe ukuba sizoba no-2 pi radians olingana no-360 degrees. Singathi siwutshintshe lo mlinganiso ngeendlela ezininzi. Umzekelo singathi sihlulahlule ngo-2 macala omabini, size sifumane ukuba ngapha ngasekhohlo sithi u-2 no-2 bazohlabana. Loo nto ithethe ukuba sizoshiyeka no-pi radians olingana no-360 ohlulwahlulwe ngo-2. Siyayazi ukuba u-2 uya kwi-180 ku-360. Ningalibali ubhala amaphawu ke bahlobo bam, laa radians nalo degrees, ngoba kaloku zezona zona zinto zingundoqo sifuna ukuthetha ngazo apha. Singalusebenzisa njani olu nxulumano okanye obu budlelwane ukuze siyazi ukuba iqondo u-150 lilingana nabani na? Obu budlelwane singathi sibubhale ngeendlela ezahlukeneyo ezininzi. Umzekelo, singathi sihlulahlule ngo-180 degrees kumacala omabini. Loo nto iya kusinika u-pi radians olingana ohlulwahlulwe ngo-180 degrees olingana no-1. Lena yenye indlela yokuthi kukho ii-radians ezingaka ngo-pi kwii-degrees eziyi-180. Enye indlela kukuba uhlulahlule macala omabini ngo-pi radians. Singathi sifumane u-1 ngasekhohlo, ngasekunene sifumane u-180 degrees ohlulwahlulwe ngo-pi radians. Loo nto ithethe ukuba sinee-degrees eziyi-180 kwii-radians ezilingana no-pi. Ngoku masitshintshe u-150 simse kwii-radians. Eyona nto sifunuyazi kukuba zingaphi ii-radians kwii-degrees. Masibhale kuqala, sino-150 degrees. Sobhala u-150 degrees wethu, siza kuthi simphindaphinde ngenani okanye, ewe mandithi ngenani, eli nani limele ukuba ii-radians zingaphi kwii-degrees. Siyayazi kuqala ukuba sijonga phaa kulaa mqolo ungentla, sino-pi radians olingana ohlulwahlulwe ngo-180 degrees. Loo nto ithethe ukuba kukho ii-radians ezilingana no-pi kwii-degrees eziyi-180. Siza kuthi sibhale kule ndawo bendiyishiyile, sifakele laa pi ohlulwahlulwe ngo-180. Ngoku masizame ukusombulula esi sibalo sethu. Ukuba uyajonga kuqala, u-degrees no-degrees baza kuhlabana. Loo nto isishiye no-150 ophindaphindwe ngo-pi ohlulwahlulwe ngo-180 radians. Siza kufumana bani? U-150 umphindaphinde ngo-pi ahlulwahlulwe ngo-180. Masijonge ukuba alikho na inani elingena kula manani omabini ukuze sibhale ngeyona yona ndlela isombululekileyo. Singalilibali kwakhona iphawu ukulibhala. La radians funeka sihlale simbhale kwenzela uba singalibali ukuba sikweyiphi imo ngoku yokulinganisa amaqondo wethu. Phaa ku-150 naku-180 siyayazi ukuba u-30 uyangena, yaye phaa ngentla uya kahlanu, apha ku-180 uya kayi-6. Loo nto iza kuthi isinike impendulo engu-5 ophindaphindwe ngo-pi waze wahlulwahlulwa ngo-6 radians. Ngoku masenze ngokufanayo ukuze sifumane u-negative 45 degrees ukuba ulingana nabani na xa uthi wamtshintsha wamsa kwimo ye-radians. Sisebenzisa kanye kanye le ndlela ifanayo besiyisebenzisa apha ngentla. Masibhale u-negative 45 degrees wethu umphindaphinde ngo-pi radians ohlulwahlulwe ngo-180 degrees. Kwakhona ii-degrees, ukuba uyajonga iimpawu zethu, eyona nto funeka uqale uyenze qho xa usenza izibalo ezifana nezi, uza kuthi ujonga amaphawu afanayo okanye iphawu elikhoyo ngentla nangezantsi uwahlabe. Loo nto izawuthi sishiye nophawu olukwimo ye-radians. Kwaye ke sizokuba no-negative 45 ophindaphindwe ngo-pi waze wahlulwahlulwa ngo-108. Impendulo yethu ke masiphinde kwakhona sizame ukuyibhala ngeyona ndlela ilula. Uyangena u-9 ku-45 naku-108. Kodwa ke likhona elinye inani elingenayo ngoba u-45 uyangena ku-45 aphinde angene naku-108. Siza kuthi phaa kule ndawo ingentla sishiyeke no-negative 1 ophindaphindwe ngo-pi waze wahlulwahlulwa ngo-108. Loo nto ithethe ukuba impendulo yethu nguthabatha pi ohlulwahlulwe ngo-4 radians. Qwalasele ukuba ezi zibalo zethu sizenzileyo besisuka kumaqondo akwimo yee-degrees saze sawatshintsha aya kwimo yee-radians. Enkosi.